Hello, nungsiraba marup loising mayamsu nungai phana na yek yaudana leramgani na khale ando ngasi se ai garden hana yang hanjarake dugi matungda thongba thakpham yang hanjarake ando ai ahamada sigi rose se soul sister kawe ando sise aina ngahan nong len tadringa gi mamangda sida Canberra da len tadringa gi da nong ga yang kana sudringa mamangda da namhoba kaino ne short ne sise andagi sisna Heidi's wedding rose kawe maming se yam phajabani yengo sise han ba sat pane handak sahisina andagi sisna rosemary ne ando rosemary se pak san horami ko sima phamsida ko ando aina loina mak yan that khrabani injang na pi khara thana bana ando yam chu kana sinna bana te rosemary se singju da so hapu su kana ponte kara mit ke rose to da sinna bai wadani yam kana seasonal ba herbs na te ba ingonda aduna ai lo yan that khrabani adagi seasonal tilong maru spring onions ne ado khara thari je koi de yamana na pak pi na ko pi na isaba mi na ko spring onions yam to insina de bora gum bo hobuna tana andagi sisna mathanda hauzarakpa na pak pi hai tare ko aina somna kanda maning lomda ko koi gi sigi haugo mafam dagi leipak khoto august de leipak thongat pa de leipak to de yorok sa ne mara do to de haurak pangang tane sise andagi sigi min sisu masam thanda hausarak pani andagi sisna akelia si yaro su ko bane sise sigi laise andagi sisna lavender English lavender ni handak na nate mamang autumn du da thagi ba lavender ni andagi sisna talula ina nga hansu ukan gi ba rose to dugi kangbu du ni talula anda sisna ina ka handare ko sisna khara nim na bush form da dum hawale yam phasai sise kupha jamni sigi rose kupha jamni sat pasu kusat amne se do tawdabu sise spring da khoi atai rose me am sana ko matam do hor ko matam do sina khitang theng na sale ko duga hayeng kaino autumn da su ko si khoi theng na loi do ne manas theng na su sat pa hawe duga theng na su loi do ne sigi rose phajab su khupha jamni jum tar da na ne yu pink masu ne ko pink masu da ne khoi cone shape tong tor yam tasalaga sale andagi sisna soulmate ne and sigi yellow soulmate is a floribunda ne ba floribunda rose kangbu do moi gi rose ne andagi sisna eyes for you ko e sigi kaino se rose yam phaja bane sise ando I using ka yen thongba gi maru marang khara ngau gen tawre ando I is the maru marang ngau doi se phadigom 1.5 tablespoon hape andagi cumin kaino do jira do aduido chamas amade khara phaba te ko 10 tablespoon duni ko andagi cinnamon inch ma hape andagi cardamom green cardamom do humari ma hape andagi cloves khara ma hape andagi methi maru chamas tangkhai ma mo hape adagi tespata mana masa ani agin kon dagi kanghan bado adudo ani ma hape duga nga ka ngaurani aduga yam koina ngduina te ko aduga morok sise kashmiri red chili do ne apamba chili ma morok hape ya adu sina khara sade masudi phaje duna ai sise hapi ne do ka ngaurani aduga plate amda haitoga indhalani aduga takhai birani ai sida takhai je coffee grinder ne because no ai di coffee takna ba laibna te sise sigumba spice takhai na ba laibani ado ka takhai ga thamgare aduga matang sida ai Hawai thongkalani na he ina thongdoi Hawai singa sise Uron ne do thau amda kitang hairani ne thau se 3 tablespoons ko boiram no male asa dhauni ko mustard oil anduga sise sarak baga tespata mana ani hapani andagi jira maru khara hapani 1 teaspoon gumboiram do mala ina khanbada andagi tilo maru medium size tangkhai ma slice toraga hape andagi maroi nakupi do ko phajana soiraga cup amadi khara phade ko ando hape anduga okhairaga kaba sisna kitang brown oirak tringai do matai da adai matang si boba ngorani
ai huzik khabai da thangal laga yeng halake ko to si matang si yong na bangawrani aduga ai ising kitang hairani khara kaino da maning de kasal laktana ba ina topa masal happing da dagi tomato se achobani si je kabak soirani aduga hape andagi ais de ginger garlic 1 tablespoon hape ado ginger garlic se han hapa di petek kape duduna ne si je paste ni na andagi hairi bob kitang macet khara hape aduga to khairaga akoi masala sida kaino maru marang hap khadaba singdo hapani andagi seda turmeric chamas amadi phade andagi kilo kaino coriander asubado si chamas ama andagi morok chamas masa ama phade ko andagi sisna cumin ga coriander ga roast toraga khitang takhai bado dido chamas masa ama andagi thomi sai sagi sangda kaya yam sage do aduda happy rani duga kabak ngaurani to khairaga andagi makhum khumjalaga tomatoes na kitang soft oirak ba thongani yam kunya sangdam ne se minute manga muktang sangmane dom kaino da medium flame da ni ko si je thong do se duga makhum hangdoga phajana okhai bi asi sumaina ko maru marang phajana ngauraga thongi bagi hawai jisu haw bani ba Hawai mahau mathokpane da si yamna thuna thongba khothong ne ai hauji Hawai Uron ne ko cup ama dairi kitang helam do man le do phajana samthoga hapsalani si Hawai sna khwai pamjaba Hawai ne koi imung da si se ado si khwai de thuna su thongba khothong ne na thongi je toina thonge ai si mawong sida ando sideda 4.5 cups water hapsalani anuga phajana okhai birasi and makhum khumjalaga ko si pressure cooker jida 15 minutes kumba thonge ando si je pressure cooker ja akamba pressure cooker na te da akamba whistle pressure cooker da thonga na whistle ani gumba thonga yare somna kanda hawai thonge tanja se somna kanda yen ngauba horani je yen ngauna ba tayari tawre thau khara hairasi thau se asadhauni ko mustard oil half cup aduga thau se sala matungda tespata mana ani hapirani aduga onion se khara yame ina hapi se ko the si yamna onion hapasi so how bane yemune si je 2 medium size onion ne ina hapi se dagi kano se garlic se si je taruk tarien moiranga ne khara sawbodo adu pulak ngaurani se kano onions na khara kitang soft oiraktriwa wa si se brown noina ba ngaudrasu yai kaino da yen ga ngauri ngai da ko si se do masa mathanda dum kasalak pane munjalak pane ba si onion se da in happy ba yen se 1 kg ne the bone in ne chicken curry thongba gi chicken du ne ko si se and gi 1.5 tablespoons ginger garlic paste hapani doga phajana ot khairaga si je minute 10 mung thong doine minute 10 mung thong doi se marak tane ko makhum hangdok piyaga khara marak da otlaga phajna munna ngaubi doine ba ado swaida thokpa yen se ko khara sing khara thokjei masa mathanda ando kaino da sing thoktaba yen oita di sing kitang happy yo makhada kasan biraktana ba do swagi sideida thokpa koi gi chicken curry pieces sing se sing sidei sing khara thoe masana koi ngauri ngai da andaga makhum khumjalani huji aina habado khara minute 10 ngaura si huji ngasi aina sigi ngauri yen sa isingam ta ha poidoni ko dum kangna dum ngaudoi kaino da sai hawai thongma duga si je sana ba nakanda sana ba yen ne ba didunani na singju ju sudoine lon hak lairaga ado ai huji moro asuba khara hape andagi kaino machu asuba khara hape andagi crushed black pepper khara hape isa gi changda aduga phasana okhai birani do aina sunga han haji do swaida thokpa yens na khara thuna mullena koi manipur thokpa yen du dagi sisna khara matamji yam changge ba thongba andana amaka mu khujing makhum khumjelaga
minute 10 amuka thungani daga marak makhum hangtoga amumu otpise na tatadi ko munbagi sang manaroi anduna aina ngauri se medium flame dani ko aina ngauri se hujiksu ando Australia da thokpa sa yen jingje ko overcook oirdi magi tongan ba smell ama thoeba dudana yaringe overcook koina thongbi daba anduna magi matam chana magi loisanbam thokpa matam du loisan bayraga mulhalaga adum loire ado hujik toina toina otpiba daga phajana ngauraga thongbiba dagi matang sida ngasai khoina ka suraga grind torga thamgiba maru marang singdo do jaisan birasi aduga aina sta happy je ko phadigom gi makhok akan badune ko phajana kupna soiraga du su jaisan birani hawone sise andagi thum khara isa isa gi sangda happy rani aduga phajana ot khairaga makhung khumaga ko amuk minute 10 amuk medium low flame da thongani ado si matang sida yaringai toina toina otpa kaino da makhung khumjalaga thongtar su ngahak leitana hangto ga otpato aduido tawbana tatadi kaino su makha da kasalakpagi san samna wangna lei do maisu yam kanla lekhatpi da si matang sida ado yen se manung bo munla masala kai ke khoi haw khibe spice sing do duido phajana manung yongna sangna ba nei nei dana otlaga phajana thongbi ba hai dare ko Smaina ngauraga thongba se ko iromba dagi Hawai thongba sigumbaga sa yam chaba mapa yam sana bane smaina ngauraga thongba se and huji loisale thongba loisale matang sida ado ngahak minute 5 mu mai se khara kan khalale dana aduga phajana ngauraga thongani aduga makhada karakpa kholakpa tawduna ba phajana kaino khabaina ko scrub tawraga phajana otpiba yaringai sigumba non stick da pan da thongba se ko khoi khabai wooden khabai sinnabiyo ko nata tadi mang bane kolik loima andagi phadigom khara saisan birani andagi morok se aise kabak kabak mayai da khaidoga ayeng kol dagi hoba morok ni du saisan le loire stay da yen thongba adu ngasai gi Hawai kam gi bado ai Hawai thong gi bado anduido amu yengasi huji na Hawai pressure cooker je phajana indagre to matang sida phajana hangtokpirani hangtoga ado okhairasi ai huji isingju kaisu loin chap sare matang sida ising walam tari kitang haijan biyo ising asaba lumbu sabudo ai de haidrasu yare chap sara medum anu yengo ngahak amuk sauhalani kabak sauhalaga masak jeng phajadreng hawdong mandreng ane phadigom asuba khara saisan birani ko simatang sida anu phadigom saisalaga second khara dum thonga yare dum chaba ngasigi oina di ai hujik singju mo surasi singju sudoi hujik ai hujik tayari loin taw loirabani hujik to tawda ngaire do mayam de hanjarake ai ngasi sudoi singju je jam samba singju ne yamna thok mok tawba singju nate ando ji ayangal jarke ngo machan je ngo kobi khara soire dagi mimi packet am hapsale andagi lomba khitang hape andagi tilho maru masa ma soire andagi ai ji aina ji hap to se kaino kariba kaure ne maming do kari harakinga ko perila sip to thoiding asuba jai je morok su hapa bani ko umoro kangbu su hapa bani steida adagi beso na ngau gara hape adagi sisna kaino ne maroi mapang ne se hapi se tongning khok yaure mayang ton yaure adagi phakpai yaure ando kabak soiraga hapselle adagi ngari ne ko arobane aduga steam ju tawrabane se half teaspoon gumba hape adagi ai thum je yam haproi kaino da mimi da su yawbane ba thum se duduna kitang hapabani aduga ngari da to khairaga loinmak singju je tot pirasi huji hawna sirani ji singju je ai de kashi am sa de si singju je koi singju sa pakangam lai mana yam ba sa do ni ado mana sa ba do nambi ga havne do ikai je hai namakano hai mana aduna magi hujik chak sa do ngai le bani ai singju se loire aduna magi chak bija thokrani ai di horen mapala goina saminarani ando magi hujik magi khaido aga saba hona ba je ai hujik tayari tawrage
माइसे हवाई थोंबसुसु हापीरे येन ngौबसुसु हापीरे अदुगा सिंजु खरा हापीरनी तोंगाना अदुगा मा पिजथोअनी आइदी होरेन मपा लाग ओइना सारनी अदो मतांगसिदा मयामदगी काइननबा याथंगनिजरी मयामसु टेक्ता काइदना नुंगाय याइफना लैबा नुमित ओइबियु हाइना हाइजरी।